Amam Auto X and Uphill Climb laga 7th edition January 30th aru 31st te lobole ase. Mokokchung District bitor Sangratse Sports Complex aru Marakam Chain Resort, Yimchalu Road pra. Etu motor sport event te Adventure and Motorsport Association Mokokchung pra organize kuri ase. DRDA Mokokchung Project Director Tushi Mongla Kichu pra flag off kuribo aru Mokokchung BJP Yuva laga President Imti Kamzak Imsong pra January 31st te special guest ahibole ase. Participants khan Kohima, Dimapur, Mokokchung aru alag North East states khan pra bi ahibole akha kuri ase. Competition tu tinta categories te bhag kuri kena ase. Below 1300 cc, SUV aru open. Prize pool tu rupees 3.2 lakhs tak ase. Aru AMAM Auto X and Uphill Climb tu North East Championship laga round 4 nishina ase.